You longer. Big. ቤት ምንጫውን እንግሊዝ Rani bet. ናይ መድኃኒዓለም እኔ የምላችሁ ግን ታፕታፓታ የኔ ቆንጆ ወይዬ you no not girlfriend not boyfriend. Why small? Why boy small? Not big. yes he is my brother ከዲሎ ايوه brother small. انا خلاص ديما كمتينو فريما يلا جود انا مني نفتي. goodbye Okay, thank you so much. you're welcome Okay, bye. Okay, beautiful. يا ربي قال اني خير انا ما ديما يشوني ديمو انا بربين كيس غينا في اخواتك كان ندرر وجايبه انا ما ديما يشو ولا ليه فان كلاس يني كونجو يچون ka aku mau boleh timbana ka እሺ ፋርሲቲ በር yani yene konjo yechuun gaani amara konko yene konjo jechuun gaa dhalaa jechuma gaa garuu lammata sittiin deebiin kun jechuun akkana jechuun yenee qoonjoo jechuun kiyya jechuudha bara yenee qoonjoo ati tiyyaa jechuudha sigalee namoonni atti dhagaame isaa sanatti qabuufan ka'e. Astaghfirullah. Ani beeyne immoo waktii see beek ajaa'iba. An dhalumaanuu akkasuma jaaniif hin taayyanee konjoo'i. Afaan kanaan na jarjara yaa rabbi jala na baase afaan kiyya na miidhe. Na miidhe bareedduu tanaan. Rabbi jala na baase yani nan jarjara. Bakka malee. Gizee biraatti. Deebi'u Okay. Ittiin deebi'u ganaa. Ati ministeerii maa kaawwattee galgala? Ministeerii maalii kaawwatte? Harmatti bareede shaa jechuun abbi istaraan jira bar sumaan biraa dhabe. Okay. Aftu silaatummaan as jiraatte makiina. Yani osoo atummaan amma asuma cinaa asuma na bira teeyse duniyaa tana barbaadu dhugaa rabbi duullee nama jiraateeti dhalatee jiraatee du'eeti sila guyyuma tokko na biras teeyse hawwii kiyya. Wayni ana nyaatu haadhoo kiyya eessatti nan dhufa ammaan tana barareen dhufa. Dhugaa moo? Eessatti? Dhugaa? Ammatti hin dhuftu garuu guyyaa lama faadhaan hin dhufta. Nan dhufee? Dhufuu haramni kiyya nayyamu. Haramni kiyya nayyamu. Dhalaan dhufuu nayyamu rari. Dhiira malee. Galata. Akka dhiiraatti inni gosa surree kaawwadhaa dhiisa. Akka dhiiraatti inni. Oh. Haramni adii badaadha. Sirraa ol qabeetu ni ilaala. Taa'anii kan qabdee haramni gadii tanaa akka olii suniin sayin. Ol qabeetaan mana irratti dhoofta. Kan dorkenda. Dhooftee biidhaan. Anti yaafuu baqataadha maaltu nama dhoofa. Yaafuu baqataadha maaltu nama nageeffatti. Biyya namaa hin jira. Jalatti na eegtaare. Seenee dhufee. Dandeessu fiidee baafachuu dadhabdu dhuma taa'u. Walitti godhan humnaan qabuuf wadi. Dhiisi maqaan hin ayyaamsiifna. Obboleettii jetta. Obboleettii tiyya yoon jennaa kan naan jaaqa konjoo tana. Himaanan qabu.
Naa kan isin jedha. Naa kan nanja. Inna geessu lakkeettaa. Indidda. Lakkee kam dhalaa nama didan Jaafar. Dhalaan dhiiraaf dhalatte siin jaa. Nanunggadhu meenos. Si kana bareedu dhugaa. Koo nanunggadhu. Amma uummanni dilli kun si wajjin uummanni dilli kun yoo na dhungate si wajjin na wajji dhungata. Qofa sin dhungadhu. Rakkoon takkaa jirtu koo nanunggadhu. Amma gizeeti mallaas qabdu hidhiin isaanii hundi ilaal koomantii wajjin rakkate. Ni dhunganna jedhanii anis gizeena coofe na wajji oofanii badii inni naafataayi. Kunoo maa'uu mallattoo dhungoos jala kakkaayu jiran la. La shuwai bifaan. Astaghfirullah. Taa shuwai bibaddi. Uuma namni tokko jaalatti Oromoon. Ageemallu. Waan ajaa'ibaa. Koomentii. Haa. Kunoo la. Dhungoo bichaa taate. Akka itti dhungatuuf fedha kootu. Ayyaana. Irratti jalan. Haa taatu kootu koomentii ilaalanii. Eeggatan jiru. Koomantiin guutuun nama dhungatti. Ati osoo si bira dhufee na jechuun oltu badde. Sibiin nama maramta. Maal godhee si ajjeesaani haayi. Ani nama na ajjeesu. Amma wal dhungachuun ajjeesu. Baaliin bee. Mau kana si kabata? Mirkanya. Nola. Ayyaana mirkanya haala. Barsi qaba akkanumatti isa suuraa fakkaata. Viidiyoon fakkaatu. Rabbi jala na baasi. Nola. Ya Rabbi jala. Hai. Ya Rabbi jalan. Gadhiisu dide gaa shafaqaan. Kunoo qochiise ya Rabbi jalan baatee waliin na ayyaatu bar. Yoo takka naa qajeelte takka dida. Hamma mujiyyoo qajeelfadhee karaa naa dhuftee jirti uffata illee irraa jijjiirradhee amma shafaqaa dadhabe. Ya Rabbi ani eega rabbiiti uffata irraa qayyare ya Rabbi shafaqaa irraa qayyare gaa. Kunoola. An gargaarsa rabbiitiin uffata irraa qayyaradhee amma shafaqaan didee gaa kunoo. Ya Rabbi shafaqaan irraa qayyare. Taaf godhaa isin ummata. Faamilii. Ummata fikirii. Ummata jaalalaa. Yenee waddi shaallow. Yenee waddi shaallow. Taaf godhaa hundi keessan. Galatooma. Kunoo na dhuftee tabiraa. Ya Rabbi jala na baas. Xiqqoo takka dhufe ijoollee. Waay daa'ima. Halloo. Hi. Hi. አማርኛ ይችላል እሱ? How? Oh my God. Yes, yes. አማርኛ ትችላለህ? Yes, yes, yes. ኦኬ ጌም ልትጫወት ነው አሁን?
ኒሞዬ 1400 ሰው ይዞ ትጫወታለህ? ኖት ፕሮብሌም ከየት ነው የምንኖረሽ? ምድር ላይ ማለት ኢትዮጵያ። የስ ኢትዮጵያ ሊቭ አጎ ከየት ነው የምንኖረሽ? አው ኢትዮጵያ ነው የምኖረው። ኢትዮጵያ ነው የተወለድኩት። ሀታፕን ምን ኦሮመኛ እያወራሁ ሰምቼ የለ የኦሮምኛ ቋንቋ ኦሮምኛ ዩ ቋንቋ አሾ አታውቂም? እሱ እያሾፈሽ እያሾፈ ነው አውቃለሁ። ኖ ልፈራው መስሎት 1400 ሰው ይዞ ስለመጣ ማለት ነው። ትጫወታለህ ጌም አሁን አማርኛ በደንብ ትሰማለህ። ሶ አታሹፍ አንተ ደንቆሮ። ሚያሱ ተጫወት እስኪ 1400 ሀቅመልየው ቀጥቅጬ ምንጽርህን አስወልቄ ሰዳለሁ። ፈረጋታ ወሽ አዛ ወሽ ቦይ አዛ ቀለም ደንቆሮ ቦይ ተው አንተ ደንቆሮ ነህ። አንተ ታታውዶቼ 1400 ሰው ነው። አንተ አፈር ብላ ውሻ ቆልፎ ይብዳህ። አንተ አያ አንተ ዝንጀሮ አንተ ምንድነህ? አንተ ጦጣ አና ጦጣ የስ ዝንጀሮ ያንተን ፊት መስታወት ባዩት መስታወት ይሰበራል። የስ ዩ ዝንጀሮ አንተ ታፕታፕ አድርጎ እና እንደዚህ ቤት ያላችሁ ሰዎች ምንድናችሁ? እጄ የላችሁ ምን ታመጣለህ? ታፕታፕ ምን ታመጣለህ? ይደህያ ዝም በል ድንቆሮ። አንተን ተገኘ በስንት ሺህ ነው? ያረብ ይቻላል ነበር ምን ማላ ጨጫጭሬ ያረፈንቶ የስ አይ አም ደንቆሮ የስ እናንተ ታብታብ አድርጉ። ወይኔ ዛሬ እናንተ እንደ 1400 ሰው እኮ ነው ያለው ቤት ባክ አሾ ወይዬ ሊበሰደደ ነው። ታንቺ ቤት ሞኝ ነው የምትቀበል ሁሉ ጊዜ ድጉይ ነው የምትቀበል ተዚህ ይዋናው ድጉይ ነው ልቀጥቅጠው ብዬሽ እኮ ላተንጥ ነው ብዬሽ እኮ ነው ጋይስ። ሁለት ወይሽ ቆንቆ አንተ ተይሳራ ነገር ብትሆን እንደው መንግስቱ ገንዘብ ይሰጠ ነበር። አማራ ቆንቆ ዋይ ፕሮብሌም ፍቅርን አሰከለልኝ። ፍቅርን እስቲ አሰከለልኝ። ቆንቆ አማራ የለም። እሺ የታለች ማለት የኔ ቆንጆ የኔ ቆንጆ መከራ እንደው አንተን ተይሳራ ነገር ባመጣ መንግስቱ እንደው ብዙ ገንዘብ ነው የሚሰጥህ። አንተ ድጉይ የኔ ደንጎሮ ገንዘብ ሙራ መኪና ገዛ አንድ ሻራ ነው ተሰንበለ የኔ አማራ ቆንቆ አንተ ዝም በል አንተ የሆንክ የሞት ክሬሳ ምን አባህ ነው የሚያስለፈልግ? አንተ ዝም በል አንተ የሞት ክሬሳ እኔ እኮ ሰዎች ሁሉ የሆነ እድሜያቸው በታች የሚያስቡ ሰዎች ናቸው። መቼ ነው ደህና ሰዎች ሁሉ አሾ ታንቺ ቤት ደረጃፉ እንደው ሆስፒታል ተጥፎ እንደሆነ እኔ አላውቅም። እውነቴን እኮ ሆስፒታል
ሆስፒታል 1400 ከብት ይዘህ ለምንድን ነው ሰው 5000 ያላስገቡ? ልክ እንደሱ 1400 ቀን ዋና 1400 ሰው እኮ ነው ያለው። አሾ አያት ሄላይፍ አይተሽ ታውቂያለሽ? ሲሰቀል አሱ አየተ ይኸውልሽ ዋናው አያ ነው መጡ። ይኸውልህ ስማ ኒሞ፣ ቆይማ ይሄንን ይላልኩ መጡ። ከብቶቹ እየመጡ ነው፣ እየኮመቱ ነው። አሁን ይሄ ሰውዬ እንግዲህ እኔ አሁን ይቀለና ባዚው ማንዲዋ ተከለት ወደደደደደደ ऐसा कहते मुदी ने देखा हो चाहिए इतनी में रागू बैठा यार पिचला ना पासी बूसी जत्ते बदी ना मैं जिब्बा रोमो का बुक्कस गोता नगा फटो बसबा खेती का बुक्कस मत लो इतला ला पांकाइस बूसी माली भी बूसा wan pada anak jum malin na beka malum ba kaya badi anak kongko sampai aku budu mani ti